Chers paroissiens de Codéran, bonjour. En ce samedi saint, nous vous proposons de prier avec nous, en différé pour une facilité technique, l'office des ténèbres. Cet office est à la fois l'office des lectures et l'office des laudes, la liturgie des heures, en ce samedi saint, qui nous permet, avec la prière des psaumes, avec l'écriture sainte, d'être dans l'espérance aux côtés de la Vierge Marie, en ce jour où son Fils repose au tombeau. Cette espérance, elle est symbolisée par ces lumières qui sont sur l'autel. Cette lumière qui vont être éteintes au fur et à mesure de la récitation des psaumes, mais jusqu'à en laisser une seule qui porte notre espérance du don de la vie, notre espérance de la réponse de Dieu à l'amour jusqu'au bout de son Fils Jésus. Seigneur, ouvre mes lèvres. Ma bouche publiera ta louange. Le maître de la vie, prisonnier du tombeau, venez, adorons-le. Le maître de la vie, prisonnier du tombeau, venez, adorons-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons notre rocher, notre salut. Allons jusqu'à lui en rendant grâce, par nos hymnes de fête, acclamons-le. Oui, le grand Dieu, c'est le Seigneur, le grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient en main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, et les terres, car ses mains les ont pétries. Entrez, inclinez-vous, prosternez-vous, adorons le Seigneur qui nous a fait. Oui, il est notre Dieu, nous sommes le peuple qu'il conduit, le troupeau guidé par sa main. Aujourd'hui, écouterez-vous sa parole, ne fermez pas votre cœur comme au désert, comme au jour de tentation et de défi, où vos pères m'ont tenté et provoqué, et pourtant ils avaient vu mon exploit. 40 ans leur génération m'a déçu, et j'ai dit ce peuple a le cœur égaré. Il n'a pas connu mes chemins, dans ma colère j'en ai fait le serment, jamais ils n'entreront dans mon repos. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le maître de la vie, prisonnier du tombeau, venez, adorons-le. Par la croix qui fit mourir le Fils du Père, sarment béni où la grappe est vendangée. Jésus-Christ, nous te bénissons. Par la croix qui met le feu sur notre terre, buisson ardent où l'amour est révélé. Jésus-Christ, nous te glorifions. Par la croix qui fut plantée sur le calvaire, rameau vivant qui guérit de tout péché. Dieu vainqueur, ton Église t'acclame. Par le sang dont fut marqué le bois des portes, pour nous garder dans la nuit où Dieu passait. Jésus-Christ, nous te bénissons. Par le sang qui nous sauva dans notre exode, lorsque les eaux sur l'enfer se refermaient. Jésus-Christ, nous te glorifions. Par le sang qui rend la vie aux sèves mortes, en détruisant le venin du fruit mauvais. Dieu vainqueur, ton Église t'acclame. Par la
premier-né sur la colline, portant le bois et la flamme du bûcher. Jésus-Christ, nous te bénissons. Par la mort du bon pasteur dans les épines, agneau pascal dont le cœur est transpercé. Jésus-Christ, nous te glorifions. Par la mort du bien-aimé hors de sa vigne, pour qu'il changeât l'homicide en héritier. Dieu vainqueur, ton Église t'acclame. Par le bois qui a chanté le chant des noces, du Dieu vivant épousant l'humanité. Jésus-Christ, nous te bénissons. Par le bois qui fait lever en pleine force le Fils de l'homme attirant lui le monde entier. Jésus-Christ, nous te glorifions. Par le bois où s'accomplit le sacerdoce du seul grand prêtre immolé pour le péché. Dieu vainqueur, ton Église t'acclame. En toute paix, je me couche et m'endors, car tu me fais vivre, Seigneur, dans ta seule confiance. En toute paix, je me couche et m'endors, car tu me fais vivre, Seigneur, dans ta seule confiance. Quand je crie, réponds-moi, Dieu ma justice. Toi qui me libères dans la détresse, pitié pour moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'où irez-vous dans l'insulte à ma gloire? L'amour du néant et la course au mensonge. Sachez que le Seigneur a mis à part son fidèle. Le Seigneur entend quand je crie vers lui. Mais vous tremblez, ne péchez pas. Et réfléchissez dans le secret, faites silence. Offrez les offrandes justes et faites confiance au Seigneur. Beaucoup demandent qui nous fera voir le bonheur. Sur nous, Seigneur, que s'illumine ton visage. Tu mets dans mon cœur plus de joie que toutes leurs vendanges et leurs moissons. Dans la paix, moi aussi, je me couche et je dors. Car tu me donnes d'habiter, Seigneur, seul dans la confiance. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. En toute paix, je me couche et m'endors, car tu me fais vivre, Seigneur, dans ta seule confiance. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Garde-moi, mon Dieu,
J'ai fait de toi mon refuge. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Dieu. Je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Toutes les idoles du pays, ces dieux que j'aimais, ne cessent d'étendre leurs ravages. Et l'on se rue à leur suite. Je n'irai pas leur offrir le sang des sacrifices. Leur nom ne viendra pas sur mes lèvres. Seigneur, mon partage et ma coupe, de toi dépend mon sort. La part qui me revient fait mes délices. J'ai même le plus bel héritage. Je bénis le Seigneur qui me conseille. Même la nuit, mon cœur m'avertit. Je garde le Seigneur devant moi sans relâche. Il est à ma droite, je suis inébranlable. Mon cœur exulte, mon âme est en fête. Ma chair elle-même repose en confiance. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Tu m'apprends le chemin de la vie, devant ta face débordement de joie. À ta droite éternité de délices. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu ne peux m'abandonner à la mort, Ni laisser ton ami voir la corruption. Élevez vos portes éternelles, qu'il entre le roi de gloire, qu'il entre le roi de gloire. Élevez vos portes éternelles, qu'il entre le roi de gloire, qu'il entre le roi de gloire. Ô Seigneur, le monde et sa richesse, la terre et tous ses habitants. C'est lui qui l'a fondée sur les mers et la garde inébranlable sur les flots. Qui peut gravir la montagne du Seigneur et se tenir dans le lieu saint? L'homme au cœur pur, aux mains innocentes, qui ne livre pas son âme aux idoles et ne dit pas de faux serments. Il obtient du Seigneur la bénédiction et de Dieu son Sauveur la justice. Voici le peuple de ceux qui le cherchent. Voici Jacob qui recherche ta face. Portes, levez vos frontons, élevez-vous, portes éternelles, qu'il entre le roi de gloire. Qui est ce roi de gloire? C'est le Seigneur le fort, le vaillant, le Seigneur le vaillant des combats. Portes, levez vos frontons, levez les portes éternelles, qu'il entre le roi de gloire. Qui donc est ce roi de gloire? C'est le Seigneur Dieu de l'univers, c'est lui le roi de gloire. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Élevez-vous, portes éternelles, qu'il entre le roi de gloire, qu'il entre le roi de gloire. Parole du Seigneur. Voici mon serviteur que je soutiens, mon élu, en qui j'ai mis toute ma joie. J'ai fait reposer sur lui mon esprit. Aux nations, il fera connaître le jugement. Il ne criera pas, il ne haussera pas le ton.
on n'entendra pas sa voix sur la place publique. Il n'écrasera pas le roseau froissé, il n'éteindra pas la mèche qui faiblit, il fera connaître le jugement en toute fidélité. Lui ne faiblira pas, lui ne sera pas écrasé, jusqu'à ce qu'il établisse le jugement dans le pays, et que les îles lointaines aspirent à son enseignement. Ainsi parle Dieu, le Seigneur, qui a créé les cieux et les a déployés. Il a disposé la terre avec sa végétation. Il a donné la vie au peuple qui l'habite, le souffle à ceux qui la parcourent. Moi, le Seigneur, je t'ai appelé selon la justice. Je t'ai pris la main. Je t'ai formé. J'ai fait de toi mon alliance avec le peuple et la lumière des nations. Tu ouvriras les yeux des aveugles. Tu feras sortir les captifs de leur prison et de leur cachot ceux qui habitent les ténèbres. Ô ma joie et mon espérance, le Seigneur est mon chant. C'est de lui que vient le pardon. En lui j'espère, je ne crains rien. En lui j'espère, je ne crains rien. Ô ma joie et mon espérance, le Seigneur est mon chant. C'est de lui que vient le pardon. En lui j'espère, je ne crains rien. En lui j'espère, je ne crains rien. Ô ma joie et mon espérance, le Seigneur est mon chant. C'est de lui que vient le pardon. En lui j'espère, je ne crains rien. En lui j'espère, je ne crains rien. L'innocent a été mis à mort. Pleurez sur lui comme on pleure un fils unique. L'innocent a été mis à mort. Pleurez sur lui comme on pleure un fils unique. Écoute, mon Dieu, le cri de ma plainte. Face à l'ennemi redoutable, protège ma vie. Garde-moi du complot des méchants, à l'abri de cette meute criminelle. Ils affûtent leur langue comme une épée. Ils ajustent leurs flèches, paroles empoisonnées. Pour tirer en cachette sur l'innocent. Ils tirent soudain sans rien craindre. Ils se forgent des formules maléfiques. Ils dissimulent avec soin leurs pièges. Ils disent qui les verra. Ils machinent leurs crimes. Notre machination est parfaite. Le cœur de chacun demeure impénétrable. Mais c'est Dieu qui leur tire une flèche. Soudain, ils en ressentent la blessure. Ils sont les victimes de leur langue. Tous ceux qui les voient hochent la tête. Tout homme est saisi de crainte. Il proclame ce que Dieu a fait. Il comprend ses actions. Le juste trouvera dans le Seigneur joie et refuge. Et tous les hommes au cœur droit leur louange. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen.
L'innocent a été mis à mort. Pleurez sur lui comme on pleure un fils unique. Des puissances de la mort, délivre-moi, Seigneur. Des puissances de la mort, délivre-moi, Seigneur. Je disais au milieu de mes jours, je m'en vais. J'ai ma place entre les morts pour la fin de mes années. Je disais, je ne verrai pas le Seigneur sur la terre des vivants. Plus un visage d'homme parmi les habitants du monde. Ma demeure m'est enlevée, arrachée comme une tente de berger. Tel un tisserand, j'ai dévidé ma vie, le fil est tranché. Du jour à la nuit, tu m'achèves, j'ai crié jusqu'au matin. Comme un lion, il a broyé tous mes os, du jour à la nuit, tu m'achèves. Comme l'hirondelle, je crie, je gémis comme la colombe. À regarder là-haut, mes yeux faiblissent, Seigneur, je défaille, sois mon soutien. Et toi, tu t'es attaché à mon âme, tu me tires du néant de l'abîme. Tu as jeté loin derrière toi tous mes péchés. La mort ne peut te rendre grâce, ni le séjour des morts te louer. Ils n'espèrent plus la fidélité, ceux qui descendent dans la fosse. Le vivant, lui te rend grâce comme moi aujourd'hui. Et le Père à ses enfants montrera ta fidélité. Seigneur, viens me sauver, et nous jouerons sur nos cithares tous les jours de notre vie, auprès de la maison du Seigneur. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Des puissances de la mort, délivre-moi, Seigneur. J'étais mort et me voici vivant pour les siècles. Je détiens les clés de la mort et des enfers. J'étais mort et me voici vivant pour les siècles. Je détiens les clés de la mort et des enfers. Louez Dieu dans son temple saint, louez-le au ciel de sa puissance. Louez-le pour ses actions éclatantes, louez-le selon sa grandeur. Louez-le en sonnant du corps, louez-le sur la harpe et la cithare. Louez-le par les cordes et les flûtes, louez-le par la danse et le tambour. Louez-le par les cymbales sonores, louez-le par les cymbales triomphantes. Et que tout être vivant chante louange au Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, par son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. J'étais mort et me voici vivant pour les siècles. Je détiens les clés de la mort et des enfers. Sermon de Saint Jean Damascène. Christ en croix, venons à lui,
Devenons participants de ses souffrances pour avoir part aussi à sa gloire. Christ parmi les morts, mourons au péché afin de vivre pour la justice. Christ dans un tombeau neuf, purifions-nous du vieux levain et devenons une pâte nouvelle pour être un lieu de repos pour le Christ. Christ aux enfers, descendons avec lui dans l'humiliation qui élève, afin de ressusciter avec lui, d'être exaltés avec lui, glorifiés avec lui, voyant Dieu toujours et toujours vu par lui. Vous qui êtes du monde, soyez libres. Vous qui êtes liés de bandelettes, sortez. Vous qui êtes dans la ténèbre, ouvrez vos yeux à la lumière. Soyez relâchés, vous les captifs. Aveugles, levez les yeux. Réveille-toi, Adam qui dort. Relève-toi d'entre les morts, car le Christ, la résurrection, est apparu. Celui qui trône sur les chérubins est pendu sur la croix comme un condamné, lui, la vie des hommes, en laquelle n'ont pas cru les meurtriers de Dieu, en la voyant pendue sur le bois. Celui qui a fait l'homme de ses mains de Dieu a étendu tout le jour des mains pures vers un peuple rebelle qui suivait une voie mauvaise, et il remet son âme entre les mains du Père. Avec une lance est percé le côté de celui qui a créé Ève du côté d'Adam. L'eau et le sang divin en ruissellent, boisson d'immortalité et baptême de renouveau. C'est pourquoi le soleil est obscurci, ne pouvant voir maltraiter le soleil de justice. Et la terre tremble, aspergée du sang du Seigneur, purifiée de l'idolâtrie et bondissant de joie pour cette purification. Celui qui avait inspiré un souffle de vie à Adam pour en faire une âme vivante est déposé dans un tombeau, mort, sans vie. Celui qui avait condamné l'homme à retourner à la terre est devenu du nombre de ceux qui sont oubliés dans la terre. Les portes d'airain sont brisées, les barres des portes sont détruites, les portes éternelles se lèvent, le gardien des enfers frémit. Celui qui est libre du péché est compté au nombre des morts, et celui qui a détaché Lazare de ses liens est enveloppé de bandelettes, pour détacher de ses chaînes l'homme mort à cause du péché et enserré par ses liens, et le renvoyer libre. Maintenant, le roi de gloire descend vers le tyran, lui, le vaillant des combats qui a son lever à l'Orient, dont la course atteint l'autre limite, et qui se réjouit, vaillant, de courir sa carrière. Maintenant les enfers deviennent ciel, l'Hadès est rempli de lumière, les ténèbres qui autrefois faisaient peur s'éloignent et les aveugles recouvrent la vue. Car le soleil levant, lumière d'en haut, visite ceux qui sont assis dans les ténèbres et à l'ombre de la mort. Écoutons, nous qui ne voyons pas, et croyons à la nouvelle de ceux qui sont les évangélistes de la paix. Car le bras de Dieu et sa puissance nous sont révélés, car si nous écoutons, nous serons glorifiés, contemplant dans l'humiliation comme dans un miroir la gloire du Seigneur, et voyant dans son aspect défiguré la beauté qui dépasse toute beauté. S'il est vu pendu sur le bois, sans beauté et sans gloire, mourant à cause de tous les hommes, il est pourtant la splendeur de la gloire du Père. Il donne sa robe en partage aux soldats. Mais ressuscité des morts, il enverra au-devant des nations les disciples qu'il avait choisis, et lui-même sera la robe du baptême pour les fidèles, car vous tous qui avez été baptisés dans le Christ, vous avez revêtu le Christ. Par-dessus tout, ayons donc les sentiments qui furent ceux du Christ Jésus qui nous a aimés alors que nous étions des ennemis. Alors nous recevrons l'ancienne franchise, alors nous fêterons l'exode du Seigneur Dieu et la vie de l'Église sera dans la paix. Alors nous irons rayonnant avec des flambeaux allumés
à la rencontre du vainqueur de la mort, de l'époux immortel, et le visage découvert, nous contemplerons comme dans un miroir la gloire du Seigneur. Alors nous jouirons de sa beauté. Âme du Christ, sanctifie-moi. Corps du Christ, sauve-moi. Sang du Christ, enivre-moi. Eau du côté du Christ, lave-moi. Passion du Christ, fortifie-moi. Ô bon Jésus, exauce-moi. Dans tes blessures, cache-moi. Ne permets pas que je sois séparé de toi. De l'ennemi, défends-moi. À ma mort, appelle-moi. Ordonne-moi de venir à toi, pour qu'avec tes saints je te loue. Dans les siècles des siècles, ainsi soit-il. Sauveur du monde, sauve-nous. Par ta croix, par ton sang, tu nous as rachetés. Viens à notre secours, ô notre Dieu. Sauveur du monde, sauve-nous. Par ta croix, par ton sang, tu nous as rachetés. Viens à notre secours, ô notre Dieu. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, qui visite et rachète son peuple. Il a fait surgir la force qui nous sauve dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'avait dit par la bouche des saints, par ses prophètes depuis les temps anciens. Salut qui nous arrache à l'ennemi, à la main de tous nos oppresseurs. Amour qu'il montre envers nos pères, mémoire de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous rendre sans crainte. Afin que délivrés de la main des ennemis, nous le servions dans la justice et la sainteté, en sa présence tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant à la face du Seigneur, et tu prépareras ses chemins. Pour donner à son peuple de connaître le salut, par la rémission de ses péchés. Grâce à la tendresse, à l'amour de notre Dieu, quand nous visite l'astre d'en haut. Pour illuminer ceux qui habitent les ténèbres et l'ombre de la mort, pour conduire nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Sauveur du monde, sauve-nous. Par ta croix, par ton sang, tu nous as rachetés. Viens à notre secours, ô notre Dieu. Contemplons avec respect le corps de Jésus déposé de la croix et mis au sépulcre. Toi, notre Pâque immolé, nous t'adorons.
Toi, notre Pâques immolé, nous t'adorons. Ô Christ Sauveur, comme le grain tombé en terre, tu as connu le tombeau. Prends-nous dans le mystère de ta mort. Ô Christ, enseveli, ta mère a veillé dans la foi. Fais-nous participer à son espérance. Toi, notre Pâques immolé, nous t'adorons. Ô Christ, nouvel Adam, tu es descendu aux enfers pour délivrer les justes. Entraîne à la vie ceux que le Père t'a donnés. Ô Christ vivant, nous avons plongé avec toi dans l'eau et le feu. Fais-nous remonter de la mort à la vie. Toi, notre Pâques immolé, nous t'adorons. Seigneur, nous te prions en ce temps d'épidémie pour les malades, pour les soignants, pour tous ceux qui souffrent de cette situation. Toi qui as donné ta vie, viens visiter notre monde, toi qui es venu le sauver. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu éternel et tout-puissant, dont le Fils unique est descendu aux profondeurs de la terre, d'où il est remonté glorieux, accorde à tes fidèles, ensevelis avec lui dans le baptême, d'accéder par sa résurrection à la vie éternelle, lui qui règne, avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Ave Regina Celorum, Ave Domina Angelorum, Salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta, Gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, Vale o valde decora, et pro nobis Christum exora. Chers paroissiens, tout à l'heure, vous recevrez une vidéo pour présenter la veillée pascale que nous célébrerons en privé ce soir, en vous portant particulièrement tous dans notre prière. D'ores et déjà, je vous souhaite de très belles fêtes de Pâques et demain, nous pourrons nous retrouver aussi en assemblée grâce à l'application Zoom. J'espère que nous serons nombreux. Bonne journée.